Бисмиллахир-рахманир-рахим. Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Тахана цхьаъ дийца лаьара вайна. Вайна ма-хаъара, нохчийн къам хӀокху дуьненна тӀедаьллачхьана дуьйна, хӀокху лаьтта букъа тӀе доьссинчхьана дуьйна, Дала вайна хӀара нохчийн мохк, хӀара ДегӀаста, хӀара Нохчийчоь елчхьана дуьйна, дукха къаьмнаш, дукха пачхьалкхаш вай нохчийн халкъана, махкана тӀелетта. Вай нохчий доьналла долуш хиларна, яхь йолуш хиларна, маршо езаш хиларна, вай нохчий, вай нохчаша дуьхьало йина, вай нохчаша къийсам лаьттийна. Алхьамдулиллах, нохчийн къам хӀинцалца цундела лаьтта букъа тӀехь даха а даьхна, шайн лаьтта букъа тӀехь дахара бакъо яьккхина нохчаша. Хьо мича вахчий вай къам жима делахь, нохчи ву аьлча, массара хьуна частух, массара хьан сий до, массара хьо лара а лору. Иза Дала вайна делла хӀума ду, Делан къинхетам бу и. Бахьанаш дукха ду, цкъа делахь вай бусулба хилар, шолгӀа делахь вай нохчий хилар, вай гӀиллакх хилар, нохчий, нохчалла вайгахь хилар ду-кх и. И нохчалла вай дайша тахана селхана шайгара кхоьллина хӀума дац, иза бӀешерашкахь луьттуш, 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 дин тӀе далий тӀехь. Динца а, дин тӀе далий а нохчаша лардина, литтина хӀума ду и. Дин тӀе эцар вайна ма-хаъара, вай нохчийн гӀиллакхашца догӀуш хиларна а ду. Ас хӀунда боху и хӀума? ХӀинца хӀара хӀунда дуьйцуш ду? Вай нохчийн къам къийсамаш хилар бахьанехь, хийла вай нохчийн къам арадала деза махкара. ХӀинца дукха хан йоцуш тӀом баьлча, цхьа 30 шо хьалха тӀом болчу хенахь вай нохчий цхьа дакъа Европе, Турко чу дӀадахана. Цул хьалха 44-чу шарахь, 1944-чу шарахь нохчийн къам махках даьккхина, лаамца ара ца дала, но амма махках даьккхина. Цул хьалха 125 шо хьалха, 1889-чу шарахь, са дай Иордане дӀабахана. 1865-чу шарахь, 150 шо хьалха хуьлу-кх и со гал ца валахь, имам Шамал каравахана, гӀазкхий каравахана, 6 шо даьллачул тӀаьхьа, Бойсхар, Бено Бойсхар каравахана аьлча нийса хир дац, лаьцначу шарахь нохчий Шема дӀабахана. ТӀаккха цул хьалха дӀабахана, цул тӀаьхьа дӀабахана, дӀагӀуш, арабовлуш, чубогӀуш, иштта къийсамаш бахьанехь вай хилла-кх и хӀума. Цундела Иордане дӀадаханчу цхьана декъах, тӀаьхьенах кӀант ву-кх со хӀинца, ала дашна хӀинца. Со хӀун дийца воллу? ЦӀахь волу дика хан ю сан, алхьамдулиллах, Дала беркат дина, хӀокху цӀа вирзина со Делан къинхетамца. Ваккхий вуьйна волуш вац, алхьамдулиллах. Хаза ду цӀахь, тӀаккха шайн дай баьхначу юрта, шайн дай баьхначу махка верзарал деза хӀума дуй те хӀокху дуьненахь? Хьайн нахана юккъахь, хьайн махкахь вахарал, алхьамдулиллах, вай хӀинца атто а баьлла, вай мохк а маьрша бу, паргӀат а баьлла. ТӀаккха хьайн цӀа дӀаваха, ва некъаш маьрша ду, аттонаш бу-кх вай, алхьамдулиллах. Со ала гӀертарг ду. Жима даха-м де аса, деш хьалхе олу-кх вай. Жима даха де, амма иштта дийца дезаш хиларна. Дукха наха, со Иорданера хилча, хоьтту-кх, вайга хоьтту-кх. Иорданехь нохчий бу, цхьаверг цкъа делахь хууш ца хуьлу, цхьаверг цецволу. Иорданехь нохчий бу, буй баккъал. Дукха хьолахь истори дика кӀорга йовш ца хуьлу ишттачунна. ТӀаккха дийца дезаш хуьлу-кх цуьнга и хӀума. Вуьшта хьалхе дуьйна шайн гергарлонаш долуш, шайн хьалхе дӀабаханчаьрца гергарлонаш долуш верг хуьлу. Гергарлонаш дацахь, истори йовш верг хуьлу. Цундела жима цунах лаьцна дийца лиира-кх вайна тахана. Жима даха-м де вай. Иордане нохчий 125 шо хьалха дӀабахана. 125 шо хьалха. 1899-чу шарахь вай тептаршка хьаьжча, эцу хенахь нохчий арабевлла Иордане. Сан дай. ТӀаккха хӀинца сан да, сан де, да ву араваьлларг. Сан кхоалгӀа да хуьлу, цунна виълагӀа да хуьлу. И шиъ цхьаьна аравелла. Сан виълагӀа да шайн кӀант хьалха а ваьккхина, шайн виъ кӀант аравелла ву-кх Иордане. ТӀаккха хӀинца тхан дай Нажи-Юрт районехь йолчу Гилан-Юртара арабевлла, иштта массо а юртара бохург санна нохчий арабевлла Иордане. Уьш арабовлар бахьана хӀун хилла? Нохчашна хӀетахь цхьа хаам кхачча хилла бохуш дуьйцу, цхьа хабарш даржа доладелла хиллачух тера ду-кх. Иштта вай хӀара Оьрсийчоьнан паччахь, император къиза стаг ву, гӀазкхий Нохчийчу оьхуш хиллачух тера ду. Нохчашка орца доьхуш, дехар деш, шайна гӀо дахьара аша, хӀара паччахь къиза ву, вай Россехьа къизалла ю, нах къен бу, бахалуш бац, хала ду нахана. Цхьа хабарш даржаш хиллачух тера ду. ТӀаккха вай нохчашна тӀе а кхаьчча боху и хӀума. Муха делахь и хабар кхаьчча, хӀинца вайна ма-хаъара, вай хӀетахь Товсолта олуш устаз хилла ву, нохчийн накъшбанди вирдехь болчеран, накъшбанди вирдахь болчеран устаз хилла ву. ТӀаккха Товсолта олуш вай нохчийн устаз хилла ву-кх и, молла хилла ву и, воккха Ӏелам стаг хилла ву и. Цунна тӀе кхаьчча хилла боху и хабар. ТӀаккха цо шайн ламазаш дина, салатул истихара, салатул хьаджа, шайн ламазаш дина. ХӀума дина-кх цо, Деле дехха цо, везан Дела, хӀун дича бакъахьа дара эцна оцу хьокъехь аьлла. Муха делахь, цунна гӀенах гӀан гена, хӀокху шун махка Ӏаьржа бода богӀур бу аьлла. Ӏаьржа бода аьлла, тӀаккха самаваьлла и, муха делахь, вайна ма-хаъара, бусалба динехь муӀжизаташ элчанийн ду, вуьшта караматаш, тӀаккха авлияийн ду, иштта руъя салихьа, муъмину салихьи, руъя салихьа бохуш хӀума ду, руъя салихьа бохург ду. Бакъдолу гӀан гар ду-кх. Бакъдолу гӀан. ГӀан вайна ма-хаъара, хьуна хьайна го гӀан хуьлу хьайн дегӀех. Нафсо гайташ долу гӀан олу цунах. ШайтӀано гойтуш гӀан хуьлу, Дала хьуна дагатосуш гойтуш гӀан хуьлу. Муха делахь, Товсолта-Хьаьжина, Дала къайле тойойла цунна, гӀан гена хилла, иштта Ӏаьржа бода богӀур бу шун махка аьлла. Товсолта-Хьаьжа тӀаккха мурдаш гулбина, шен мурдаш. Цаьрга хьахийна иштта. Иштта хиллера, иштта шайна гӀан гайнера. ТӀаккха тидда цо и гӀан. Цо аьлла: Ӏаьржа бохург керста пачхьалкх ю аьлла. Керста бохург ду-кх, христиан бохург дац, эрмалойн дин дуьйцуш вац и, Дела вац боху пачхьалкх тӀейогӀур ю вайна аьлла. ХӀунда аьлча керста эрмалойн динехь болчара Дела ву боху, амма цара кхоо веш ву. Цо аьлла, вайна тӀевогӀур верг Дела вац бохуш паччахь хир ву. ТӀаккха низам хир ду, тӀаккха Ӏаьржа бохург и ду, бода бохург, бода. Иза къиза бохург ду аьлла цо. И бохург ду, вайна тӀе къиза пачхьалкх хӀуттур ю, Ӏаьржа бода богӀур бу аьлла-кх цо. ТӀаккха тидда-кх цо. ТӀаккха цо аьлла, вай махках довланза дер дац, вайна тӀейогӀур йолуш вай махкахь хало ю, къизалла хир йолуш ю вай махкахь, вай хӀокхара ара ца довлахь. Шен мурдашка хаам бина, вай бусалба махкашка арадовла деза аьлла, хаам баржабайтина-кх цо. ТӀаккха цуьнан мурдаш берг гулбелла, цхьа де билгалдаьккхина, бусалба махкашка арабевлла. Бусалба махкаш бохург ду хӀетахь Хункур мохк хилла вайн. Хункур бохург ду Усмани импери ю, нохчо цунах Хункур олу. Хункурех веда, Усмани пачхьалкхе веда бохург ду. ТӀаккха уьш Хункур махка арабевлла. Иза 1899-чу шарахь. 1899 хуьлу и оьрсийн маттахь аьлча. Ца хуучунна хаийта. Уьш дуьххьара вайгахь тептарш ду, дагалецамаш бохуш. ТӀаккха Ӏаларо волуш тайпана. Салмирза яра аьлла хоьцу суна цуьнан цӀе. Салмирза, тӀаккха Шахьмирза кӀант цо гал ца валлехь. Ӏарбийн йозанца цо язйина, шаьш муха некъ бина, шаьш мича кхаьчча дуьйцуш схьавогӀу-кх. ТӀаккха уьш, цо дуьйцу, Хаса-Юртахь, Суьйли махкахь, иттахь Суьйли мохк ца хилла и, вайн ма-хаъара, вай ДегӀастан чу, вай Нохчийчу йогӀуш юрт хилла и. Гулбелла цхьаьнакхетта уьш, цуьнан мурдаш гулбелла цхьаьнакхетта. 700 кӀур олу-кх вай, 700 кӀур бохург ду, 700 цӀа, 700 семья, оьрсийн маттахь аьлча, 700 кӀур гулбелла хӀетахь цигахь. Юкъа ихкина, бусалба махкашка арабевлла уьш. ТӀаккха некъ бина Гуржеха, дӀо Турко-махка кхаьчча уьш, хӀетахь гуржий иштта ца хилла, берг Хункур-мохк хилла кхин. ТӀаккха Турко-махка Эрзрум олуш, цига кхаьчча уьш. Эрзрумехь соьца уьш совцар бахьана хӀун хилла, Ӏа тӀедеана хилла царна хӀетахь. Эрзрумехь и нах соьца, тӀаккха цунна гена йоцуш, цунна дукха гена йоцуш, 2 сахьт некъ бича Хьасан-гӀала олуш цхьа йоккха гӀала хилла боху. Цхьа дакъа иза Товсолт-Хьажи, цунах Тасат олу Иорданехь болчара, Алварехь висина Хьажа олу, цига дӀо Хьасан-гӀала бахана уьш. Иза цунца болу цхьа дакъа а, иштта дукхах долу дакъа Эрзрумехь соьца. Эрзрум юкъа йогӀуш ю алур ду вайн и меттиг. ХӀетахь йоккха кӀошт хилла. ТӀаккха цигахьа Алварехь, Алвар ю и меттиг, Алвар олуш хилла Хьасан-гӀала йолу меттиг. Алварехь эцу Тасата шен уггар уллера ялх Ӏелам стаг вуй, ялх къеда, ялх Ӏелам стаг. ХӀетахь Ӏелам стаг бохург ду, Ӏелам стаг вуй, говр бере ву и, тӀемало ву и, кийча вуьйлина стаг хуьлуш хилла кхин. Веккъа къеда хилла ца Ӏаш, Ӏелам стаг хилла ца Ӏаш, хӀетахь тӀемаш бан безарна, тӀемалой хилла и нах. И ялх стага шайн Ӏелам нах шайца болуш болу. Царах ялх хаьржина, царах ялх хаьржина, иша и меттигаш талла аьлла, бусалба мохк талла аьлла, вайн меттигаш леха аьлла, арабаха цо. Къилбехьа. Муха делахь, и нах арабевлла, амма арабовлале и дӀакхелхар нисделла. Цхьаболчара уьш арабевлча хилла боху и хӀума, цхьаболчара уьш арабевлла меттигаш теллина юха Турко-махка Эрзруме кхаьчча дӀакхелхина карийна боху. Муха делахь, тӀаккха техкаме долу хӀума эр ду-кх вай, мураджахь. ТӀаккха техкаме дерг хӀун ду, уьш арабовлале бусалба махка баха меттиг талла дӀакхелхина кхин. Алварехь. Муха делахь, и дӀакхелхина, шайн тезет хӀума дерза а дина, и ялх говр берий араваьлла, бусалба мохк талла араваьлла-кх. Къилбехьа вахьа бахана уьш. Къилбехьа бохург ду юге, оьрсийн маттахь аьлча. Толлуш, толлуш, турко чухула чекхбевлла, уьш турко мохк хадийна цара, Хьалабе кхаьчча, Шема-махка кхаьчча уьш, Шемара кхин охьагӀуш, Иордане кхаьчча уьш, Иордане охьагӀуш, Заркъе кхаьчча, Заркъе олу юьртара кхин вахьа бахана, вахьагӀуш, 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 Маадабе, МаӀане кхаьчча уьш, МаӀане кхаьчча, МаӀана Иордан, хӀинца Иордан пачхьалкхан уггара тӀаьхьа йогӀучу яртех цхьаъ ю. ХӀетта цига кхаьчча, кхидӀа некъ мел бо гӀум аренаш гуш хилла-кх царна. ТӀаккха ойла йина цара, кхидӀа гӀум аренаш хилча, вай нохчий ламан ярташкахь дин нах ду, вай ахархой ду, вай бошмаш лелайо, вайна хиш деза, вай бежнаш дажадо, вай гомашаш яжайо, вайна хи долу меттиг езар ю. КхидӀа гӀум аренаш йолу дела, вай хи долу меттиг къасто еза аьлла. ТӀаккха юха Палестине бахана, цигара хӀорда кема лаьцна, юха дӀо Турко-махка бахана, цигара Эрзруме юхабирзина. Эрзрумехь дӀакхаьчча, цара шайна тӀаьхьахӀоьттина хилла болу нах, дило вай хӀинца некъ кхочушбан беза аьлла, бӀаьсте тӀееана, Ӏочекхдалла, тӀаккха Тасат-Хьажа, Дала къайле тойойла цунна, иза дӀаваьлла, вай хӀинца некъ кхочушбан беза аьлла, дӀо охьабахкина-кх уьш. Заркъе олу юрт вахьабаьхкина-кх уьш. Иорданехь Заркъе олу юрт хилла, цигахьа уьш совцар бахьана хӀун хилла. Ламан юрт ю и, цкъа делахь. Заркъ хи олуш, доккха хи ду эццахь догӀуш. Река, оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха хӀума ерзо аьтто бу цигахь. И доцург хӀетахь бусалбачу нехан паччахь хилла волуша, халифат хилла ву-кх. Султан Ӏабдул-Хьамид олуша, Дала гечдойла цунна, бусалбачу нехан паччахь хилла, цо аьчка некъ буьллуш хилла. Турко-махкара дуьйна, Уьстмаллера дуьйна, Уьстмал бохург ду Истамбул. Уьстмаллера дуьйна, Хьиджазе, Макке кхаччалц аьчка некъ бойтуш хилла-кх цо. И некъ Заркъе олучу юьртахула чекхболуш хилла. ТӀаккха нохчашна тайна и меттиг. Хи хилча, лаьмнаш хилча, хӀума ерзо меттиг хилча, аьчка некъ хилча, нохчий хьекъал долуш нах хилла, цара аьлла, хӀара меттиг денлур ю, денъян атта а хир ду. Нохчий Заркъехь баха хевшина. ТӀаккха цигахьа юрт хӀоттийна цара, мохк хӀоттийна цара, баха ваха ховшнах нохчий. ТӀаккха хӀинца Тасатил тӀехь хьалхавалларг мила хилла? Эдел Солта олуш устаз хилла нохчий хьалхавалла. Эдел Солта, цунах Эдел Солта олу, тӀехьо цунна цӀе хийцийтина, турко Ӏедало цӀе хийцийтина цунна. Аш-Шайх Ӏабдалла аьлла. Шайх Ӏабдалла Ӏилма долуш стаг хилла, вай нохчий цхьаволчунна хӀун моьтту, къаьсттина тӀаьхьара юкъабевлла кегийрхой эр ду-кх вай. ТӀехь кхуьуш болу хӀинца вай кегийрхой. Вай нохчий динан гӀийла хилла моьтту, вай нохчий динна жима ледара хилла моьтту. ТӀаккха бидӀаташ деш хилли, хӀун диниг дина, цхьа тулгӀе ю-кх вайна юина, цхьа волна ю-кх вайна йиъна, цхьа чӀогӀа яцахь иштта вай кегийрхой Ӏехош. Цхьа иштта хилли, дин хууш ца хилли, боданхой хилли, жахӀил нах хилли, вай нохчий аттехьа бацара иштта, вай нохчий дин девзаш, дин, вай Нохчийчуьра дин ДегӀастанара дӀахьош Ӏарбий махка бахана, хӀара хӀунда дуьйцуш ду вай истори йовзийта. Нохчий дӀакхаьчча цига пачхьалкх ца хилла Иордан, гӀум аренаш хилла, бекъа мохк хилла, нах, цигара нах хӀума юьйш, ерзош ца хилла, ерзор хӀун ду хууш ца хилла нах. Акха Ӏарбий хилла, акха Ӏарбий бохург ду, оьрсийн маттахь царах бедуинаш олу, бадави олу Ӏарбаша цунах. Бадави бохург ду, акха Ӏарбий ву-кх. Акха бохург ду, дӀо гӀамар аренашкахь, гӀум аренашкахь вехаш волу стаг ву-кх и четарш чохь, палаткаш чохь. ТӀаккха нохчий бух дӀакхаьчча, и нах муха хилла, акха хилла и нах. Боданехь бехаш хилла уьш, боданалла эр ду-кх вай цунах. Даржина хилла царна юкъахь жахӀлалла, дин ца хаар. Ӏилма ца хилла церан, шариӀат Ӏилма ца хилла церан, бусалба дин Ӏилма. Эхарт Ӏилма ца хилла церан, дуьненан Ӏилма ца хилла церан. Хала бехаш хилла уьш, къе бехаш хилла уьш, къел-къикъ бохуш, хӀума е ца хаьа, ерзо ца хаьа, нахаца лела ца хаьа, нахана юкъахь лела ца хаьа, бийца мотт ца хилла церан, шайн хӀун хилла церан, тӀемалой хилла и акха Ӏарбий. ХӀора тайпан, вай санна тайпанаш ма ду церан, цара дозалла ду оцу тайпане. ХӀора тайпанна шайн юрт хилла, четар ярташ хилла церан. И бохург ду, четарш чохь, четарш долуш ярташ. Лагерш муха хуьлу, кемпаш. Иштта ярташ хилла. ХӀокху тайпане, хӀинца Ӏаббад олуш тайпа ду, церан юрт ю эцу агӀо, вукху агӀо Бани Хьасан бу, вукху агӀо ХьуьвайтӀеш бу, ХьуьвайтӀат олуш. Вукху агӀо кхин дӀа вахьа вахча, кхин бу, кхин бу, кхин бу, баьржина хилла-кх уьш. Церан хӀун хилла тӀаккха? ГӀазу олуш хӀума хилла церан. ГӀазу бохург ду Ӏарбий маттахь ягӀам яр олу нохчаша цунах. ЯгӀам яр бохург ду чу хахкар. Чу хахкина, хӀонс яьккхина, яккхалург яьккхина, юха цӀа верзар бохург ду. ЯгӀамаш еш хилла цара. Вай ягӀамаш олу нохчийн маттахь, Ӏарбий маттахь гӀазу олу. Чу хахкина, хьайн хӀонс яьккхина, хӀонс бохург трофей бохург ду. ХӀонс яьккхина, хьайн уьстагӀий дан долахь, уьстагӀий и до ахь, хьайн церан деши хӀума тӀекхачахь, деши дан до ахь, хазнаш ян до ахь, талораш дар ду-кх. Церан чӀогӀа хилла и хӀума. ХӀунда аьлча шариӀатул гӀаб олу-кх цунах. Хьуьнан закон хилла царна юкъахь лелаш, варши закон лелаш хилла царна юкъахь. ТӀаккха хьуьнан Ӏедал нохчийн маттахь аьлча. ТӀаккха вовшийн хӀуманаш идош, чӀогӀачо гӀийланиг охьатаӀош, гӀийланиг кхин охьатаӀош, хӀаллакьхуьлуш, иштта хилла-кх церан. ТӀаккха церан хӀун хилла? Майра стаг, майра дошло, майра бери, майра къонах, майра тӀемалочо церан дӀо юьрта а ведий, эцу нехан уьстагӀий дан дора, цул къонахалла, цул майралла гечу хӀума ца хилла церан. Цундела оцу наха талораш деш хилла вовшашна. ТӀаккха нохчий оцу юкъа, эцу метта кхаьчча-кх. ТӀаккха Заркъе кхаьчча, нохчий тӀехьаьжча, кӀай бу, цхьа хаза бу, цхьа миска хета-кх царна нохчий, нохчий жимма лелабуьйлабелча, пачхьалкх яц цигахь. ХӀинца санна Иордани аьлла пачхьалкх яц, дозанаш дац. Нохчий цхьа гӀийла хета-кх царна. Нохчий шайн дин чӀогӀа хиларна, Ӏарбий безаш эр ду-кх вай. Цаьрца хаза лелла, тӀаккха Делан элчан суннатехь, вай ма хаъара, хаза лела аьлла ду, дика лела аьлла ду. ТӀаккха нохчий дика лелла, сагӀанаш луш хилла нохчаш, дика лелаш хилла. ХӀинца дуьне муха ду ойла йича, цецволуш хӀума ду-кх, цецвоккхуш хӀума ду. Нохчаша сагӀамаш луш хилла, нохчаша карахь йолу хӀума луш хилла, дика лелош хилла, чукхойкхуш хилла, иштта цхьа юьхьанца эр ду-кх вай. ТӀаккха и цхьа акха нахана шу берг вон хилла бохург дац, къамел харцхьа ца даккхийта, хьанха а цхьамма вахана, Ӏарби матте даьккхина хӀара, нохчий чохь болчара иштта бо аьлла. ХӀокху луцара берг вон хилла бохург дац, амма и цхьа хӀетахь лелаш церан хьуьнан Ӏедал хилла-кх и церан юккъахь. Царна дозалла деш хилла, цунах хазахеташ хилла царна и цхьа къонахалла гойту некъ хилла-кх церан, харц хилла. ТӀаккха нохчий иштта кӀеда гайча, мерза гайча, иштта цхьа, Дела да, хӀара нах цхьаволчунна хетта-кх церан, хӀара нах амма жима миска а ма бу, кӀеда а ма бу, хӀокхеран таронаш а ма ю, вай хӀокхеран таронаш вайна яккха еза, вайна яха еза, хӀорш куьйга кӀел берзо беза аьлла, иштта цхьа ойла кхоллаелла-кх церан. Цундела, хӀинца ала дашна, Заркъе олучу юьртахь тӀемаш хилла нохчий, ягӀамаш ягӀиртина и акха Ӏарби. ХӀинца со кхиъна волу Сувелехь, иштта иза хьал хилла, тӀемаш бина нохчий. Бакъду, нохчий, кӀезиг нах ма бац нохчий. Нохчий гӀиллакх долуш нах хиларх, гӀиллакх долуш нах хиларх, нохчий доьналла долуш, къаьстина къийса волавелча нохчашла чӀогӀа хьайца къийсур долуш цхьа а ма вац. ГӀиллакхехь къийса велча хьо, гӀиллакхехь хаза къийса сов гӀерта нохчий яхь хиларна. Къийсамехь къийса велча хьо, вохьа къийсам эр ду-кх вай. Нохчий вохьа къийса хууш нах бу-кх. ТӀаккха и нохчий Заркъехь сайца дуьххьара 1900 хьалхара шо хилла боху, цхьаволчо 1903-гӀа шо хилла боху, хьостанаш дукха ду, йозанаш дукха ду цунах лаьцна. Ма делахь, и Ӏарбий тӀемаш беш хилар нохчаша йоккха юьрта, юьрта хьалха нах кӀезиг хиларна, го баьккхина юьртана дувар йина. Дувар бохург нохчийн маттахь керт йина-кх, кибарчиг керт бохург ду. Го баьккхина керт йина йиъ гӀап йолуш. Йиъ гӀап бохург ду, ков, йоккха ков ду, я тӀем ков ду, цунах гӀап олу нохчийн маттахь. Йиъ гӀап йина. ТӀаккха хехой латтош, гӀаролаш болуш. Буьйсанна, дийнахь гӀаролаш болуш. Шайн юьрт йиллина нохчий Заркъехь. Биъ пен болуш, дувар олу вай цунах, йиъ гӀап йолуш. ТӀаккха гонахьара тайпанаша цхьана дийнахь гулделла, оцу юьртан чухахка гӀиртина нохчаша Делан къинхетамца. ХӀа, Заркъехь хилла иза хьал. ТӀаккха Сухне олучу юьртахь хилла иза хьал. Сухнехь со гал ца валлехьа, иза дувар йина цара, го баьккхина керт йина цара кибарчиг. ТӀулгех, кибарчиг бохург ду, тӀулгех. ТӀаккха иза хьал йиъ гӀап йолуш. ТӀаккха хила хӀума дуьйцуш ма ду вай жима даха динехь довза луучун истори. ХӀун хилла тӀаккха? И цхьана дийнахьа Сухнера гонахьара яртий, Сухнера гонахьара акха Ӏарбий буй гулбелла, тӀемалой масийтта тайпа цхьаьнакхетта, Сухнен кӀело я ягӀам я арабевлла-кх. Оцу дийнахьа го баьккхина Сухнехьа, Сухне нохчийн юрт ю вай ма-аллара, 1910-гӀа шарахь хилла, хӀинца, 7-гӀа шарахь хилла хаац суна, билггал дага ца догӀу суна. Амма нохчий дӀабахана 10 шо дац-кх. Го баьккхина Сухнера лаьмнаш гонахь Ӏарбий, акха Ӏарбий тӀемалой хилла боху. Муха делахь, наӀаре цхьаъ вайтина, гӀопа хьалха. ТӀаккха кехат кховдийна, кехат ца кховдийна, иштта, кехат кховдийна бахара а лайта суна. Кехат кховдийна, иштта хӀокху чуьра арадовла, шу дерг дойур ду, шу зударий оха бохур бу, шу чекхдохур ду аьлла-кх цара. Шу хӀуманаш оха тхайна йохур ю, хӀонс йоккхур ю бохург ду-кх вай маттахь. ТӀаккха нохчаша кехат юхадерзийна, хӀокху чохь тхо дерг дайина бен. Шу хӀокху чу дер дац шуна, хӀокху юрт чу дер дац шуна аьлла, девр дац. Кхечанхьа боху, кехат ца делла, кхечанхьа хабарца, маттаца аьлла боху тӀевеанчо. Нохчичо топ хьажийна, хӀокхара яхийтар юрт тхан декъий тӀехула девлла бен шуна яккхалур яц аьлла боху. Муха делахь, нохчийн доьналла ду и. ТӀаккха и тӀемало юхавирзина хьалавахана, тӀаккха тӀом болабелла боху, тӀемаш бина, нохчаша тӀом бина, нохчаша дикка царах атта боху, нохчий байина боху цара. Амма чубаха ца белла аш, чӀогӀа буьрса летта боху нохчий. ТӀемалой, нохчий божарий, зударий, бераш тӀехь чӀогӀа тӀом бина боху нохчаша эцу дийнахь. ТӀаккха хӀун хилла боху? И тӀом болабалале, цхьа Ӏарби ведда до Ӏаммане вахана боху, хӀинцалера коьрта шахьар ю столица, оьрсийн маттахь аьлча. Цига ведда хабар кхачийна боху, цигара цхьанна воккха наха лоруш тхьамде кхачийна. Ӏарби тхьамда хилла наха лоруш, цуьнга кхачийна. Вадалахь, орцахвалалахь, нохчашна го бина хьуна, го тоьхна хьуна, нохчашца тӀом бан гӀерташ ду хьуна гонахьара тайпанаш аьлла. И стага, Делан элчан тӀаьхьенах хилла, цӀе йицъелла суна, юха хьахор ю вай Дала мукъалахь. И стага говрашка хиъна, шайций болу шайн гӀоьнчий улле баха ведда, Сухне ведда-кх. ТӀом болабелла хилла, нохчий тӀемаш беш, нохчий, и акха Ӏарби тӀемаш беш, и стаг тӀекхачча, аша хӀун до нах аьлла сацийна цо. Иза хьекъал долуш стаг хилла, пайхамар тӀаьхьенах хилла. Аша хӀун до, хӀара нохчий бусулба нах бу? Аша тӀемаш муха бо? Ша цо аьлла тӀаккха, тӀом бан воллуш верг, тӀом сацийна цара, лоруш стаг ма хиллий тхьамда. ТӀаккха тӀом сацийна цо, совца аьлла, тӀом саца а бина. ХӀокху нахаца тӀом бан гӀерташ верг шеца тӀом беш ву аьлла, цо и тӀом сацийна, сацабайтина. И акха нах, и акха Ӏарби юха шайн ярташка бирзина-кх. СубхьаналлахӀ, тӀаккха тамашийна хӀуманаш ду уьш ойла йича. И тӀом эццахь дӀабирзина. Заркъехьа иза хилла, тӀемаш хилла боху гонахьара нахаца. Со волу юьртахь Сувелехь, 1905-чу шарахь, нохчий Сувеле юьрт хьаеллина, 1907-чу шарахь, нохчий кога боьлхучу хенахьа, до къилбехьара долчу тайпанаш, до малхбузехьара долчу тайпанаш, цӀераш ца йоху ас церан, цара нохчашца тӀемаш бина-кх. 1907-чу шарахь маӀракат Конаш Шишан олуш ша тӀом баьлла. Акха Ӏарбашний, нохчашний юккъахь. Цара боккха тӀом бина. Ши тайп тхьамда хьалхаваьлла хилла боху, амма масийтта тайп цхьаьнакхетта нохчий оцу меттера дӀахьакха лууш хилла-кх уьш, нохчий байа а байина шайна хӀонс йоккхуш, эр ду-кх вай. Буьрса тӀом баьлла вай юьртахь Сувелехь. Кхо топ хилла боху цхьаволчо вай нохчий, цхьаволчо пхи топ хилла боху, цхьаволчо ворхӀ хилла боху. Юккъерниг лоцур ду-кх вай дийцар. Пхи топ хилла эр ду-кх вай. Тхан де цхьа топ хилла, иза хилла Нохчийчуьра дӀавахана шен деца. Бисинчера а хилла. ЧӀогӀа тӀом баьлла хӀетахь оцу дийнахь. Нохчий байина, Ӏарбий чӀогӀа дукха байина боху нохчаша. Ӏарбаш, акха Ӏарбаш эр ду-кх, шаьш язо хӀинца шайн жайнаш тӀехь. Нохчаша хӀун деш хилла боху, нохчий тактик. ГӀажмаш тӀе холхазан куйнаш а доьхкий, тайнаш а узий, генара. Дога холхазан куйнаш доьхкуш гӀажмаш тӀехь, нохчий эца агӀо хуьлуш хилла, и акха, и тӀемало, иштта тӀемаш беш, тоьпаш еш, эца агӀо боьлхуш, нохчаша хӀокху агӀо, нохчий болуш, лоьцуш хилла, нохчаша кӀело йина хилла боху цара. Нохчаша дийцина вайга, церан жайнаш тӀехь деш вай. Церан цхьамма, цхьа тайпа ду, эцу тайпана наха язйина гайна суна, акха Ӏарбий цхьана тайпано. Нохчаша юхатоьхна-кх уьш, чӀогӀа юхатоьхна, буьрса тӀом бина боху. Церан тхьамда Сехьар, Дехьар лам олуш ши лам бу вай Сувелехь. Сехьар лома тӀера Габа олуш, вай гергара таг волуша, Габа олуша таг хилла. Оцу Габа топ тоьхна, дов хьалхара, Дехьар лам тӀехь волла, церан тхьамда вожийна. Тхьамда вежча, уьш кхерабелла байдда. Баьржина уьш байдда, тӀаккха нохчаша лоьцуш, лоьцуш, вийнарг вийна, веддарг ведда, тӀом иштта дӀабирзина-кх. Ӏарбаш цунах яьккхина, оцу акха Ӏарбаш цунах яьккхина байт ю, маӀракат Конаш Шишан бохуш, нохчаша муха ларбина шайн нах, нохчий ша тӀехь цецбуьйлуш и акха Ӏарбий, нохчий хастабеш, нохчаша Шешам-хан олуш цхьа топ хилла, вай нохчаша дӀаяхьа хилла топ ю-кх, оьрсийн тоьпаш ю аьлла хета суна, я немцо. Оцу тоьпаша шаьш тӀом муха бина, нохчий тӀехь хастийна цара, нохчий майралла хастош дуй. Муха тӀом бина дуьйцу-кх цара. ТӀаккха нохчаша эцу шайн нохчий, эцу Ӏарбий хӀуманаш ду-кх, оцу нохчий мехкарий бӀаьргаш бахьанехь царна вас ца хилийта бохуша, иштта хастийна-кх цо байтехь дуй. МогӀа шайн, эца могӀан тӀехь. Эца нохчийн мехкарий бӀаьргашна вон ца гайта, зе ца гайта, эца нохчаша шайца тӀом бира, шаьш юха а тоьхур бохуш. Ша тӀехь. Нохчий хастийна-кх цара. ТӀаккха и хӀун хилла хӀинца, и питана хилийта дуьйцуш дац, вай нохчий муха майра нах хилла гайта а дуьйцуш ду, истори йовзийта а дуьйцуш ду. Цхьаволчо ала мега, хӀара хӀунда дуьйцуш ду хӀинца вай питанаш хила ца лаьа, питанаш хила ца лаьа де, вай питана хилийта дац. Цара а дуьйцу вайца хилларг, цара шайн жайнаш тӀехьа а язйина ду, вай а дийца вай бакъо ю, хӀунда вай истори вайна йовза езаш ю. Вай нохчий доьналла долуш къам хилла, мича кхачий дӀагойтуш хилла шайн доьналла. ТӀаккха вай мостагӀаша а хастийна-кх вай. ТӀаккха истори йовзийта а дуьйцуш ду хӀара. ТӀаккха Делан къинхетамца хӀинца и хӀуманаш дӀадевлла, наггахь дара-дацарш хуьлу бухарчаш, Иорданехь болчу бухарчаш, Ӏарбаш цӀера ду-кх вай. Амма иштта дӀадоьрзу, хӀунда аьлча хьалха низам ца хилла, хьалха Ӏедал ца хилла, пачхьалкх ца хилла цигахь. ТӀаккха акха хьуьнан Ӏедал хилла цигахь, закон. Амма хӀинца мохк бу, хьукмат ю, низам ду, хӀинца и хӀуманаш дӀадевлла. ТӀаккха хӀетахь мотт ца хилла нохчий, вай хьалха бевллачеран хилла, амма могӀарера нохчий буй, Ӏарбашца лело мотт ца хилла, ткъа жима цакхетамаш хуьлуш хилла хӀетахь. ТӀаккха жима девнаш хуьлуш, нислуш хилла, амма хӀинца и хӀуманаш дӀадевлла. Амма бакъду, нохчий цига кхачар бахьана, нохчаша Заркъе юрт йиллина, Сувеле юрт йиллина, Совал юрт йиллина, Сухне юрт йиллина, 1907-гӀа шарахь йиллина Сухне юрт, со гал ца вала. ТӀаккха Азаркъе олу юрт йиллина, 1932-чу шарахь, цигахь хиш хиларна, айманаш хиларна, аймаш хиларна, Ӏамнаш хиларна, шайн гомшаш яжорхьама. Иштта бахха-кх цигахь нохчий, мохк хӀоттийна цара, цигара Ӏедал даржа хӀоьттина, министрш хилла вай, депутаташ хилла, хӀинца болуш бу генералш хилла, тӀемалой хилла, мохк Ӏалашбина. Бухарчу нахал тӀехь, бухарчу нахал чӀогӀа Ӏалашбина, хӀунда аьлча цигахь баха а хевшича, шайн мохк цунах а шайн мохк хилла церан. Шайн цигахь бух хӀоттийча, цара и мохк ларбина, шайн нохчий вон ца бийцийта, шаьш нохчий векалш дуй хаьаш, и хӀума лардина цара Делан къинхетамца. ХӀинца схьадохьуш ду и, Дала мукъалахь дӀахьур ду. Делан къинхетам бу-кх и. Шайна кхин иштта дийца лаахь, дийца дукха хӀума ду вай историх, Иорданин историх дийца лаахь, вайга хаам бе. ТӀаккха хьовса а хьовса, тӀаккха хаттар долчохь лахахь, хӀокху кӀелахь, видеон кӀелахь тӀетохам язбе, комментарий олу-кх вай. Вай нохчийн маттахь тӀетохам бу, ахь тӀетухуш дерг долу дела къамелан. ТӀетохам язбе, хаттар хатта а хатта, дийца лууш хӀума делахь, цигачу хьолех ала а ала, вай Дала мукъалахь дуьйцур ду-кх и хӀума. Иштта хӀума ду, Дала марханаш къобалдойла, марханаш гӀоза дастийла, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.